Из вода ца водаш, хьавел, брат. Хьона мичара денад ер? Наьха хьакъ да хьона ер. Наьха хьакъ да хьона ер, хьона хала ер яхаш, дӀавала оалаш. Аз эггара хьалха ери, Юнус-Беки, Тунгаев Ӏалихани мар хьатӀавена ха яр из, дукха яцар из. Цхьа къиссат дийшадар аз. Ӏумар, радияллахӀу ӀанхӀу, из халифа волча заман чухь цун новкъост вена, цун новкъост из хьавеначул тӀехьагӀа аьннад цо, иштта Ӏумара хаттад цунга: «МалагӀа гӀулакха вена хьо со волча? Хьай вар гӀулакх малагӀа дар да хьа?» — аьнна. Иштта хьо новкъост волаш дар, хьоца кӀезига дукха дагавала вена ва со, аьнначул тӀехьагӀа, ший истола тӀа лаьтта болаш бола свечка Ӏобоабаь, цхьаькха вож ювцанехьа хи лаьтта болаш бола свечка хьаллатбаьб цо. ТӀаккха къамаьл даь дӀаводача хана аьннад цу новкъоста: «Я Ӏумар, — аьннад, — иштта фу дар хьа ер? — аьннад, — Е свечка Ӏобоабаь, е свечка хьаллатбар бахьан, маӀан малагӀа дар хьа?» — аьнна. «Е аз Ӏобоабаь болаш бола свечка казённый свечка ба ер, — аьннад цо, — наьха хьакъ дар ер, — аьнна. — Е аз хьалсагӀа болаш бола свечка са сай собственный ба ер, са да ер». Иззал хӀама лорадеш хиннад цар, из маслахьат, из къиссат доаладаьдар аз царна шиннена, иззал лораделаш, кхоана Дала хоаттаргда шуга. ЗӀамига дар хоаттаргда шоана, каждыйчунгара хоаттаргда. Цудухьа из хӀама вайна дагадала деза, вайна ха деза. Цунга таро яр аьнна, из вайл воккха вар аьнна, цу границаш перейти даь дале, дозволенный яхаш дола границаш цо перейти даь дале, цунга дӀаала деза: брат, сват, даьда, хьажал, укхаза тормоз тоӀае еза Ӏа. Ӏа тормоз ца тоӀайой, валлахӀи, оаха-м тоӀаяйтаргья, хӀана аьлча оаха нахал воаккхаргва, оаха тайпан нахага вувцаргва, мехкага вувцаргва, хӀана аьлча хьо наьха хьакъ долаш ва хьо. Цудухьа вай, Дала мукъалахь, цу наькъа тӀа дӀагӀоргда. АллахӀа барт цхьа болба вай. АллахӀ раьза хилва шоана массанена. Даьла ший дола къинтӀера долда вай вӀашта. Укхаза, вай хьавӀашагӀкхийтта долаш дола вежарашта юкъе, йижарашта юкъе, зӀамига аьнна, уйла ца яь йолаш йола халахетар даь долаш дола гӀайбат а Даьла ший дола къинтӀера долда вай. АллахӀа барт цхьа болба вай. АллахӀа дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Да, уж машенаш дӀаяха яхаш да. Машенаш дӀаяха яхаш, Ӏаьдалца цӀогӀа ма детта, дӀаяха уж машенаш. ДӀаяха. Порядок лелае аьнна барт ма баьбий вай. Цхьаькха дехар дар са массарга. Кхоана делкъа ламаза берригаш а вӀаштӀехьа ма доалла, кегийча нахага телефонаш дӀатохаш, сообщени чудахачул тӀехьагӀа интернет жа ма йий, обязательном порядке делкъа ламаза максимально пӀаьраска дийнахьа боагӀача тайпара вежарашка хьакхбола ала укхаза, вежарашка, вежарашка. АллахӀ раьза хилва шоана. Мел ма елаш цунах, вежарий. Вежарий, цхьа хӀама дар аз. Укх оргкомитете болаш бола, е вай сийдола къонахий бола кӀантий бий, ахана Даьла раьза хила ала гӀоргдар сога, из настроени дика йоацаш, из кӀаьдбенна са хет сона ераш, дий хьона. КӀезига шозза-кхозза «Аллаху акбар» аьнна, дий хьона, поддержка гер вай ахана. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Сийдола кӀантий да шо, дий хьона, тхога поддержка я шоана, ахча да шоана, бохча да шоана, любой хӀама тхо шоана тӀа да шоана. Дала сий долда шун. Дика лелаш, къонахий. Аллаху акбар! Дала раьза хилва шоана, Дала сий долда шоана. Цхьаькха цхьа хӀама ала безам бар са, шоана дӀахайта ях аз, массанега дӀахайта. Тахан укхаза Ахьмада, Мусас да ма аьларий шуга, тхо дӀадолхача хана, АллахӀа къахетамца цхьа дикадар хургда вайна. Цу тхо дӀатӀаийца болаш болча хьакимаша 0,1% аьлар укхо, хуле из мара царна, царгара хӀама хургда аьнна дӀадаха дац тхо. Тхона хьабӀаргадайнача хӀамах оаха баь соцам, оаха баь, оаха кхетаяр фуд? Матовников Александр Анатольевич яхаш волаш вола саг мискъал зарратал хьанчул тӀехьагӀа цунца Ӏохайша къамаьл де хьакъ долаш саг вац шоана. Хьакъ долаш саг вац шоана из. Вац шоана из, Северо-Кавказский округа доал де саг вац шоана из. Путин Владимир Владимировича тийша болх беш воаллаш саг ва шоана из. ХӀана? По понятиям, цхьа урхай къамаьл да-кх, по понятиям яхаш. Цу понятех къамаьл де гӀерташ тхоца шозза тхо цига тӀадахача къамаьл даьд цо. Оаха укхаза хьа дӀачудахача аьннад, кхычахьа аьннад. шоай мехкдаьтта хьадаьккха, уж кхо скважина цигача буро теха, цигачара хьабоалаш болча пайда, шоашта кхоачаш долча дакъа арцахьа ваьнна лелаш ва шоана дӀа чу вагӀар. Из хьадергда аз, хьадайтаргда аз аларах, из цу балха витав шоана, дӀа ца воаккхаш. Къаман бала бац цун, сага бала бац цун, хӀана аьлча ший семейка а, ше а, шийна мотт хьекхаш бола нах а, подачкаш цо хьателаш йолча, цунах тийша бусалбаш. АллахӀа рузкъа дукха да, АллахӀа вайна лургда, а уж цун мотт хьекхаш лелараш, цун подачках, дунен, ахартен цун подачках тийша бусалбаш. А юха ер Матовников яхачо, цунах шийна дакъа доландаь, Рамзанаца, Рамзан цу гӀулакха ялх шу да, из скважинаш дагайоахкаш, уж мишта дӀайоахаргья ца ховш къахьегаш лела. Кхайтарий шо? Укхаза вайх тийша болх баь, договор оттадаь, Ингушнефтера уж скважинаш Чеченнефте дӀаенна, лаьтта юха хьалой, фуннагӀа хуле, уж болх хьабергболаш, уж болх хьабаьчул тӀехьагӀа, вай мел лелаш йола лоаме, са доаллаш мел лелаш йола хӀама, гаьна, зиз, цигача да мел лелаш йола хӀама лергья шоана. Уничтожить дергда шоана, сера 23% йолаш, из мехкдаьтта хьадоаккхе, экологически катастрофа хургья йоах шоана учёнаш. Из хӀама дайта йиш йолаш дац шоана. Уж сагот бац шоана, фуннагӀа хинна дале а, шозза са даьккхачул тӀехьагӀа хьазилг а, са доаллаш йола хӀама лергйолаш болх ба цу мехкдаьтта йоаллаш йола сера. Ам цхьабакъда, укхаза 1,5 мара коьртаца жа хьае, Малгобеке хиннар ховш ма дий вай. Из хӀама цхьаккха дича хьадайта йиш йолаш дац шоана, цудухьа дӀаях аз шуга. Матовников Александр Анатольевич яхаш волча сагах тешам байнаб вай. Вай хӀанзчул тӀехьагӀа вай обращенеш, вай хьадехаш дола хӀама Владимир Владимирович Путинагара дехаргда вай. Вай кхайкарал цунга хургда, кхы са доаллаш декъаргхургвац, АллахӀ ва вайна деррига хьадала йиш яр. Но Даьла кхеланца паччахь хержа латтар из ма вий, паччахьагара хьадехаргда вай. Цудухьа вай деш дола къамаьлаш, уж а, иштта оаха яхача тайпара, в этом формате дергда вай. ТӀаккха кхоана дӀа ма аьннадий шуга, Ахьмада, из кхоана Даьла духьа шоай мел болаш болча гаргарча нахага, новкъосташка дӀа а аьле, оаха из хьанех, хьанех оаха из, кхоана разрешённый день ма дий вай. Тхога хьадаь къамаьл ламаз де муфтиятаца хьатӀалаьхка, имамаш хьатӀалаьхка нах ба, ламаз де баьхка бар уж. Шоана поддержке баьхка бацар уж, пӀаьраска дийнахьа яха къамаьл Матовниковс тахан хьадаьд тхога. Кхайтарий шо? Цудухьа шоаш нагахьа санна дӀахозаш дале тха къамаьл, кхоана яхь йола кӀантий, яхь йолаш мел волаш вола саг, оаха тӀадувлаш шуга укхаза. Укхаза шо хьатӀадаьхкачул тӀехьагӀа, тӀаккха оргкомитето баь соцам вай дӀахо болх мишта дӀахьоргба, оаха массанега цхьатарра дӀакхайкадергда шоана. Даьла раьза хилва шоана, Дала барт цхьа болба вай. Дала вай АллахӀагара дехар дуӀайна жоп лолда вайна, Дала дикадар долда вайна.